Kua tae tētahi pukapuka reo Māori hou ki ngā whata o ngā toa o te motu. He kohinga huahuatau, he kohinga kupu whakarite te pukapuka He Iti te Kupu, nā te uri o Tūhoe nei nā Hona Black i tuhi. I noho tahi rāua ko Rāpaera Tāwhai. Ka noho tēnei kaiako Māori ka whakaaro ake me tuhi pukapuka. Inahea i whai wā ai koe ki te tuhi pukapuka? Lockdown. Anei rā te hua, he pukapuka 200 whārangi neke atu o ngā kupu whakarite a te iwi Māori. I whakaritea noa i runa pea i te hiahia kia whakapukapukatia i te wāhi kotahi kia kore e hoha te wherawhera ina whārani maha o nā pukapuka maha. Nō te tau kua hori a Black whakaemi ai ngā kōrero hei whakakī i tana kāpata. He kaiako paerua, he kaiako kura tuarua anō hoki. Pea i kaha te kaipukapuka, te kōrerorero ki wētahi, te whakarono hoki i wētahi pūnua pāho, wērā momo āhua katoa nā i konā, ā, ka kohikohi. Koinei tana pukapuka tuatahi, e 500 ngā kupu whakarite o roto, ka mutu kua whakapākehātia anō hoki. He roa te wā ki te whakarite, ka mutu, ka kite ana koe i te pukapuka he e rua ana tauira, ka mutu, i ētahi wā e whakaaro ana au he aha pea tētahi horopaki pai o te ao hou nei e taea ai taua kupu whakarite, nō reira, koirā pea te mahi uaua. Kia kore e tāruatia hoki nā horopaki kua oti kē i au ētahi wāhi, hoi anō tē taea te aha i ētahi wā. Ka tukuna te pātai. Tō tino kupu whakarite. Ooh. Umm, pātai pai tēnā. Oh, he pai, he pai ki au te rākau taumatua. He pai ki au te rākau taumatua i te mea hoki e whaka, um, you know, he kupu whakarite mō te, mō te tangata, mō, mō te huna e, e, e whakapiripiri ai te tangata, te manu, te aha atu rānei, i te mea hoki kei reira nā kai, kei reira nā hua, ka mutu he momo whakamarumaru hoki i te tangata rā. Kāre anō te uri o Tūhoe kia whakaaro ake mō te tuhi pukapuka anō, heoi kāre ia mō te kaupare ake i te whakaaro. Rāpaera Tāwhai Te Karere.